pini yo. Anam the ni the bari the bari e phong pi uni pi thau i ji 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 panang pi panang pi lasi pini sudang the lapi. Phong le pa uni pa. Ahem ahem arna. Hala bap pereng mana? Ayo. Thang lan pui, lan bi, lan pui, lan hon, lan pui. Jen pai, jen po, sam the, sam po the, sam pi cho, sam po cho, sam po, sam, sam pi sa. One, one, three, one, three, one, three, one, three. Jen pai, jen pom. Jadam pula te polong pe pu jadam pula dei. Antai jadam sar. Karbi akhei atum along kethenei kardom karkli mate kachikhi chekheng Arnam aphan chardom chardi kethenei le putangte lake Karbi akhei atum along ke chojun ta pu mate sining recho aphan kethok kejir pu ta pu. Lasi sining recho aphan kethok kejir lake alongri tin si kecho angdeng kaprek, kejun angdeng kaprek. Laso kecho kejun angdeng kachiniji aphan neli pini dak Habepi ahavar along, alongri along neli vanglo. Lasi alanglitum aphan neli ladak Habepi alongri along kecho angdeng koson ma labang neli alanglitum aphan chini ponpo sitame lahelo chinine abangke badu ahem pusitame, chojun choku do pulotangte mate la sining recho aphan kachikhi le putangte la kachikhiji aphan longhong panong pinangji, halabangso longhong kapanong pi ahut sitame hadak kaharon kajatang do mo, la longhong thelo pulotangte mate long arkan un-elo, kindu alin vanglo pulotangte a-ong pen nihu pen phili pen mu pen cho arong donang jun arong donang mo amuchon phur mo asong som phur ahut puloson kaharon kajatang do. Lason arni nangkepleng pensi labangso akardom karkli abangke doji, labangso kardom karkli abangke longri arlo Karbi atum along kekroi akethe akeding atum habe haren alangtum aphan chophapo lapensi cholinjapo, junlinjapo, cho arong chipipo, jun arong chipipo. Pini ladak Habepi alongri along ta dak Rongphar hem. Oh, Joysing Rongphar. Joysing Rongphar hem sitame kisi kedang tang-et pen pini abangke karkli arni lo, pini abangke kardom kardi arni lo, labangso along penang Karbi akethe keding atum aphan alangtum chopha pen dak dolo si ladak Habepi ahavar along kecho kejun amo koson ma neli alangtum aphan chini ingtungji lapen ladak habe abang ko-an do ma neli alangtum aphan chini ponpo. Aphrangsi, neli nanglimen sitame arjudetpo lapen nangli arpu Karbi along kopima nangli chethan ik tha. Neli Habepi alongri along longri habe lapen neli men abangke Harsing Teron. Ladak Habepi alongri along ke habe abang ko-an do ne? Kadokave ke dak, kecho vek ke lake habe bangphli. Habe bangphli. Habepi habe kethe. Lapen Chongkili habe kethe. Lapen ke Habepi habe riso, Chongkili habe riso. Ahokpet ke Karbi akhei atum along la habe kopi aphansi kipudam ma? Labangso alamthe abangke penang a-Karbi atum ke kachetini si dolo, kachetini si dolo. Laso apotsi alangtum aphan arju thu nangkoklo. Pini ladak kecho angdeng ma kosonson? Komat aphansi kapathe? Nelitum ladak kecho kejun kadokave angdeng kapathe abang lapu helo. Kechengsi angdeng pen abangke chukur chutram vangji. Ahem along chukur chutram vangji. Lapen la chukur chutram kevang along pen ke hadak alang vanji, arak vanji, kove banta vanji, biri, duma vanji, sangpher vanji, noklang vanji. Lasi hadak chihut chipuji, nelitum. Lasi haladak chihut chipuji charjupo. Te nang rong asar ma rup asar ma pini jo. Hormai pen, horthai pen, banta pen, bohot pen kevang ke pini alam do ma, pini aki do ma. Rong angbong tong, rup angbong tong, pini jo piso chithi do ma, some chithi do ma, rong charvo do ma, rup charvo do ma. Mesok chithi do ma, langsok chithi do ma. Pusi nelitum halapu rong asar aphan arjupo. Se rong asar abang ta nangthak-unpo. Te lapu helo. Te ahok lo tema longri habe nelitum. Rong asar amat, rup asar amat, hanthu asar amat, mehek asar amat, chokim asar amat, chorak asar amat vanglo. Sita nelitum ke, jo mesok chithi kali, langsok chithi kali. Piso chithi kali, some chithi kali, havar chithi kali, hapat chithi kali. Nelitum ke jo, edon atum erap atum abang, sining recho arnam, longle recho arnam, vophongpi arnam, vonipi arnam. Arnisi ako, arnisi arni bang panong bipi, panam kebipi, kangthi kebipi, kangchai kebipi. Bang kuru atum, bang kolak atum, bang arnisi keron, arnisi kebak, arnisi kangsir, arnisi kangchap. Si jo, e jo, akorte kam ite te kam pusi rideng chui ripak chui pusi. Si pini ke jo, elongri habe along, elong par habe along. Bang panong ateng, panam ateng, apun choklo, achak choklo. E kunchi thelo pusi, kundang thelo pusi, ajor thelo pusi, akri thelo pusi. E okjor thelo pusi, okme thelo pusi, kethok asek kanglepo, kejir asek kanglepo, kardom asek kanglepo, kardi asek kanglepo lasi. Longri habe nangji, longpar habe nangji, mo kethok asek, mo kejir asek, mo kardom asek, mo kardi asek arni ke. E cholin ja nangji, junlin ja nangji, longri habe nangji, longpar habe nangji, longri sar nangji. Lasi nelitum ke kechukur kachotram dak kevang, longri habe pusi halatum abang ke neli long nangthakdunpo. Pen laso pen angdeng damthupo jut-etlo pulo tangte, Angparai abang ke mo kechoji karjap pini. Sining recho kachethokpo karjaplo pu arni abang ke. Nelitum hadak pen vangpo rong basa hem basa hong nelitum chinghongpetpo. Longri habe pen, longpar habe pen, aburu ten pen chenglok, mutiar basapo pen chenglok chinghong si hadak pen jengtoi jengni vangpo. Vangsi ladak chojun karkli, sining recho karkli adim along nangpelerok pen nelitum kechengsi abang ke, haladak bang sining recho kachethok arnam kardom adim along nelitum longri habe, longpar habe, buru temen, buru san, mutiar, angton nelitum hadak chardom tekanglang, arnam ahirjume hanglang. Arnam ahirjume hangdet jatdet kadokavelo pulote nelitum dak Hamren Hamchong along chevangpo. Arnam ahirjume kehang alamthe abang ingkung si nangli puikha te. Te arnam ahirjume nelitum kadokave hangji abang kalang lason lo, lason lo. Te pini jo, nedon atum abang, nerap atum abang, sining recho arnam, longle recho arnam, vophongpi arnam, vonipi arnam. E bang arnisi ako, arnisi arni. Bang jo panong bipi, panam bipi, kangthi bipi, kangchai bipi, suwa pedam pi, suti pedam pilo seta pada pada pini arni ke rianti ase kele ke anti ase le nedon atum ta nerap atum ta. Mo kethok aphi, mo kejir aphi, mo kardom aphi, mo kardi aphi kethokdet aphi, jirdet aphi, kardom aphi, kardi aphi ke mo kuru abor, phandar abor, ingkru abor, ingtong abor, keplang abor, kephi abor, menik abor, ahi abor ke ansose jo mo pithunoi. La nedon atum hala nerap atum aphan pusi hadak ai boson chehangpo. Laso aphi pen abang ke nelitum Hamren nangchinipo. Hamren nangchinilo pulo tangte dak nelitum aron abang ke lahelo, arak bong ni alang ebong. Alang ebong arak ebong ke Hamren apethir aphanlo. Pen arak ebong abang ke neli dak Horbong Arnam pupo. Longri habe abang Horbong Arnam pupo. Laso Horbong Arnam pu kadokavelo pulo tangte, Angparai ke dak nelitum angdeng ako vangthupo. Laso angdeng vangthuji abang ke, lake chukur chotram pulo. Chukur chotram. Chukur chotram angdeng nanglelo pulo tangte nelitum dak ke longri chuhumri pong ke. Habepi, Chongkhali, Umahar, Apati. Kiling, Nokbare, Umlarong, Ronghan. Lahai Chinthong, Amri kadokave dak chuhumripo, daksi hormai horthai kadokave angton chipi pajirpo. Hormai horthai kadokave chipi-etlo pulo tangte ako laso chukur chotram along ingdeng isi along ako dak chihu chipu dothupo. Ladak kachihu chipuji abang ke lapu-iklo. Te hala hormai pitanglo pulote halapu longri longpat atum abang ke pudang hutpo. Ai, ai. Ai, longri longpat atum abang nanghutpo. Te nang ne longri habe mane longpat habe amat. E jo nang pini hormai nangpi, horthai nangpi ke pi ahorlo ma, pi ahanlo ma, dak ta puthot angdeng chihutpo. Lasi pu habe atum anatthu pen ta ako thak-unthupo. Pini ke jo nangli ta don hem chevang, norap hem chevang punoi, havar phuri hapat phuri punoi seta pini. Edon atum erap atum sining recho longle recho chethok chi chardom chardilo lasi jo. Hanthu pakvet mehek pakvet sa chorapet junrapet nang, hor thevet seta chorapet junrapet nang pusi nangchekhangdun pusi dak abang ke po, ahutpo, thanpo. Thanpo. Lasi hala ta pulo to nangchodunpo, nangjununpo. Nangtum kecho abi, nangtum kejun abi, nangtum kecho apan, nangtum kejun apan. Mane nangchodunpo, nangjununpo. Nangtum kangsai aling. Nangtum kangsai aling, nangtum kapchap aling. Nangtum keron aling, nangtum kebak aling. Pusi dak abang ke nelitum abang ke ako charjuthupo. Oh, laso angdeng pen damdetlo pulo tangte, Anparai abang ke nempi rokom pipo. Rokom picho thulpo so abang ke. Nempi rokom pichopo. Dak abang ke mo pen pu asonsi alang arak. Lapen sangpher aton, noklang, kove, bekon, kove banta, bekon, biri, duma kadokave angton ladak vanpo, habe along van paphrangpo, laso pen aphilo pulote, Anparai abang ha kurusar aphan piamthupo. Kurusar aphan piamdetlo pulote, ha nihu anatthu piamthupo. Nihu aphan pidetlo pulo tangte, Anparai longri longpat cheronpo. Longri longpat pu Umaha pen chengpo, Umaha det Umlarong, Umlarong det pu Nokbare, Anparai pu Kiling, Chinthong, kadokave la ko-an ma kachetong? Kachetong, ko-an ma chetong. Laso ko-an ma chetong, laso angbong si chihut petpo. Chihut petpo. Ya. Laso kachihut lo pulote anke ajir ding-o alam along ke. Dak abang ke. Lalo, laso kecho kejun angdeng kadokave abang ke. Pen laso pen angdeng par thulo pulote tangte Amparai abang ke. Nelitum angdeng abang lahelo, okjor chebak lo. Okjor chebak nangchengpo, Amparai ke okjor chebak aphan cheterpo. Okjor chebak lo pulo tangte kurusar pen nangchengpo, longri habe, chongphili habe. Son pen cheron nangchengpo pu longri longpat kadokave Amparai tangthu-et lo pulote, angtur arme cheron. Angtur cheron thupo. Ladet lote arme cheronpo. Ai. Laso angdeng lo la pini nelitum la Habe Pichongphali alongri along. Pini la chojun kecho angdeng pulote. Pen chethan-etji pulote apor pen nangkok-i. Nangkok. Sitame nanglitum pen chenglok KAT News atum aphan choro lo. Laso apharman aphan neli suri suri akardom nangtum aphan pajirlo. Laso Karbi aphurkimo apharman aphan, Karbi alam, Karbi anim arokom kadokave. Laso kevang thek, KAT News ahin kevang thek apot neli nanglitum aphan suri suri akardom pen choro-iklo. Ta. Kurvangthu nangliphan ta. Puthot neli kurusar atum along si damthuji, kurusar atum pini labangso Rongphar hem along kachorkli chophejo labangso kapedo pon abang ke koso ajat abang ma, artupi ma, artuso ma, lason do Karbi atum along, lasi kopi ajat ma alanglitum along neli arju damthuji, lasi neli non kurusar atum along si dampo. Habe Hamren along kecho kejun amo arju-et pen aphi puthot neli kurusar atum along damlo, kurusar atum along dam pen neli chini damlo alanglitum pini Karbi kaphejo mate chethok chejir ke koso angdeng ma mate kopi abang ma neli chini ponlo. Non abang ke labangso ase karkli ahut kahoron kajatang sale mate panong panam sale mo ove kethur mo chale kethur ahut pulo tangte mo chardom asek nangle, chardi asek nangle, mo kethok asek nangle pulo tangte ong pen nihu pen mumbon phili pen cho arong donang jun arong donang pusi labangso ateng si pini ke alanglitum aphan chophalo, alangtum dak nangchetongdunlo, horhak hortebuk vanlo, mo horhak hortebuk chopha nang pu kahoron kejatang ateng pen pini vanglo. Labangso apotsi pini ke ladak a-ong anihu atum dodo. Lasi a-ong anihu atum pini ladak nangchetongdun pen alanglitum aphan ahirjume kehangpi, kosonsi arnam ahai kehangpon, kosonsi kahoron kajatang bom neli lasi arjuponpo. Anihu komatlo ho? Nangliphan neli karju kangtung abang ke lahelo. Hala panong panam ahut setame kahoron kejatang pon do. Mo ove kethur chale kethur puru kepon bandar kepon lote, mo chardom asek nangle, chardi asek nangle lote, mo e-ong pen nihu pen mu pen phili pen mo habe pen harem pen kethe pen keding pen cho arong donang jun arong donang pusi cho laso ateng pen. Pini abang ke nanglitum aphan horhak hortebuk chophalo, lasi nanglitum kosonsi alanglitum aphan ahirjume kehang pen katerampi. Angtur arme, okjor arme, lapu, tapu, kachirim, kachibita. Koson athak si chetang tanglo, pu, arnam ahai le pu angthu nang ode. Ta. Angkung puthot to. O nang chongle ave ko. Ta pu. Angtur arme, okjor arme, tapu keron kebak ta chetang tanglo pu. Arnam ahai, chirim lo iphan, chibi lo iphan pu. Arnam ahai le pu angthu nang de. Ta o longri asa. Ta pu. Okjor okme. Angtur arme ta pu. Cheron chebak ta pu chetang tanglo pu. Pu chirim lo iphan, chibi lo iphan ta pu arnam ahai le angthu nang de. Ma ong nihu. Ta pu na. Nangli yo, angtur arme, okjor okme, ta pu. Arloso nihu. Nangli arloso nihu pen ateng pen ke kosonsi kahoron pipo? Iphan chibi lo iphan pu. Oh, neli lata. Arnam ahai le pu angthu nang de. Horon phi. Ta pu atum arnam atum kurusar kotang sar. Longri habe, longpar habe, rong asar, rup asar. Habe bangphli, habe bangphli. Nang nikor nimu. Nang nikor, nang nimu. Kardom kardi. Nang jo. Guru abor, phandar abor, achon do-an, aphan do-an. Lek abor, roi abor. Angtor. Pichan nang, pichan nang. Ajor akhri, angtor arme, ta pu. Kacheron, kachebak ta pu, chetang tanglo pu, pu. Chirim lo iphan, chibi lo iphan ta pu, arnam ahai le pu, angthu sarang de. Pichan nang, jar nang, keplang nang, kephi nang pusi neli horon dunlo. Horon dunlo. Nangli bang ma lo? Ha? Ingjir arlo. Nangli ingjir arlo pulo tangte, nangli kahoron pidun koson? Neli kahoronji alam abang lapulo, neli ong atum anisi, panong ebi panam ebi ajor the akri kri titi ajor pachihu akri pachihu. sumi abor, sumi abor punoi phandal, puru phandal vannon. La tinong aphan nelitum ta ajorthe kri kri andi. An sose ne keme kechok la tini je ning arong lo. La ti pini rat pen det pen kacho ning arong ning angje pen holha ghor tibuk papleng lo. Thang keduk ave keboi ave. Te ne ong pen neli aphan ke sumi abor, sumi abor. Punoi puru phandal ingkrong tong, uve thomkep, chale thomkep, puru thomkep, phandal thomkep oi pu tini ning arong pen kahoron tekang lo. Te itum ta nangtum ta cho-et aphi, jun-et aphi, sita jor cho-et aphi, cho-et hormai, cho-et hormai, cho-et. Hormai cho-et, hormai cho-et lo ta nangtum ta kuru kutang along ta pu arnam an along ta itum ta pu. Ai posong chadam pulote pulo pe pu chadam turong na de. Ai chadam sar. Aphi kethe, aphi kethe, o chering arnam kethe, ani kethe, o phongpi mo ningpi king jotpi ra jotpi arnam atpan jotpi atpan jotpi arnam. Te hamphang si hamchong si pini chethok me, ajin me, ajadam me, ajadi me. Chethok aphi chiti aphi jarok aphi jati aphi kape. Ai ave bosan mana, ai ave bosan mana. Dai arnam. Isi hormai di kang hormai dokok, nang hormai dokok. Te pu, nanti nelitum le petong pathak thusang dei. Ito. Hala puta hor ok ananta. Te pu itum ta, te itum ta pu le pu itum ta chelang nang bale pu anong heng sang de. Te arnam pin suri puna pada suri gani pada gani de suri de don atum de rak atum de me atum de nila atum. Nila atum. Chor dokok, pisa dokok, pusa dokok. Pi, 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 te pur, pi, pun, mandar, pun, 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 song, pi, chali, tung, chur, dai, nang, ho. Sining per elong le dang pele, dai, arnam. Nahok le do tame dak achom aphan. Sam pu kethe, sam pu recho, sam pu recho, sam pu kecheng, sam pu kecheng, sam pu se, sam pu se, sam pu sam, sam pu sam. Phi lang ne the, phu lang ne the, phi lang ne cho. Sen pu recho, bo sen pu recho, bi sen pu kecheng, bo sen pu kecheng, bi sen pu, bo sen pu. Bi sen pu vang sam, bo sen pu. Te, okjor ke bak atum nama do. Parabi, elongri abi, elong parabi dokok apot. Nangtum dak abi akengri, rekengri. Nangtum rangsi kalita kalang ta keron kebak choklo ma. Arleng kali active le. Ino lo arleng kali active le. Non jo ajor kethe, aphi kethe, non jo longri pen, longpat pen, longri ave, longpat ave pen, achong asar, athang asar pen. Jo chorong chelang, jo arong chelang, jo arong chelang, jo arong chelang lo. Tano jo arong aphi, jo arong aphi. Ke nang phekat kethe, phekat kethe, phekat kethe. Ke jo nang hal sutar lang lo, sutri lang lo, krong lang lo, ala lang lo. Ke jo nang hal tang. Longri asar. Pu, phrong achu rosan noko apor te pu. Pi tomari pu tamari pu, chulong iphan, chulong iphan te pu. Rajini chule pu. Pi tomari pu tamari te pu, pahep. Prahor chusra nang de ho. Te ong nihu. Te ong nihu. Apor te pu. Pi tomari pu tamari te pu, chulong iphan, chulong iphan te pu. Hello. Arni bata bukai jok kelo mana? Kita iya pop. Bisa mari kita main. Okorjang det le, okorjang det le an kehekji kapachetang unji kali. Lasi risomar atum ta do pulote, risomar. Jeep baby. Tolong ya biarlah aphu. Aphu ma pangton mai. Te, Hamren, habe Hamren Longpung neng. Bom si mil bom. Trophy, Kadam trophy. Nahor le do tame. Runi Pepi. Usato Thulang, Silakram Sapi. Sapi. Sila, Sila. Arun Thulang, Sim Rongpharpi, Risim Rongpharpi. Rongpharpi, Aturi. Birsing Ronghang. Kili paphrang nangji apotlo, sita tum nang, nangli kam nangli yam ke-ong apotsi ketong thelo. Lasi not pit ye phan asi kethe. Hello. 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 Na chuki ba tarma te, tarma tu, tarma, tarma, Arnam the, ani the, bari the, bari, bofong pi arnam, ni pi arnam. Ene jo, iphu, phu kethe, phi kethe, pi muklang, pu muklang, pi rasing ya, poron sia pu, itum chethok et chijir et. Ene, asi ta chethok ko, phi chijir phi, chethok melo, chijir melo. Ene non itum, pu, kecho, kejun ta ington lo, te itum angdeng dolang, lasi non abang ke, itum ta, arnam the, ani the, bari the, bari, bofong pi ani, huni pi ani, pu, charphli chardom ke, ora kor tibuk dokok apot, itum angdeng anghoi dokok apot, lasi non itum porhak phathura. Kechengsi angdeng abang ke, Sarhorhak. Sarhorhak pulo. Cholo, riso da. Dam thuli po. Riso kon. Riso ni. Riso kon. Riso kon. Riso kon ora. Dam thuli po, arloso ni hu. Arloso ni hu, ai ma hoi. Mane pini dak chetap chijir. Aro dam thuli po. Ingjir alo. Ingjir alo, eh, kaching hom nai. Ne kaching hom nai. Neli sarpi lo lake. Netum neli sarpi. Dam thuli po. Honi ho, honi. La, vote dapat teton phaphana ho. Dei, patheton dei, dei. Moina Terangpi pu, pu ba neli chorlo, Joysing Rongphar. Lasi pini ason apor na ta neli ning arongpiklo, don rap, mane chetong pen, horhak hortibuk chopha pen, mane mesen pen pachun pon longlo. Habe Hamren ma, horhak hor dela kurusar atum aphan ta choro-iklo. Kardom.